Hrơi klă Yêsu Khua tŭ pơñŭ. Hrơi klă mơ̆ brơi tơ ơi Markô, mơ̆ črăn 1, mơ̆ glông 40 truh pơ 45, ta pơhmư̆ hrŏm. Sa čô djơ̆ pông nao pơ Yêsu, kwưh ñu, hăng tŏ tơŭt laĭ kơ Yêsu: Tơdah ih kiăng, ih dưi pơgêh kâo. Yêsu pap ñai, djru tơngan tĕk djơ̆ pô anŭn hăng laĭ kơ ñu: Kâo kiăng, jing gêh bĕ. Lơ̆m anŭn mơtam anŏ djơ̆ pông tlaih mơ̆ng ñu. Hăng ñu jing gêh yơh. Hiăp kơhak kơ pô anŭn, Yêsu pơđuaĭ ñu mơtam hăng laĭ: Lăng hŏ, anăm laĭ gơ̆t gơ̆t kơ hlơi ôh, samơ̆ nao pơƀuh bĕ kơ pô hơduah, yua kơ gêh laih. Pơyơr bĕ dŭm gơnam kar Môsê pơtă, pioh ngă gơ̆ng kơ ñu. Samơ̆ laih tơbiă kơ ñu ƀuh pơhmư̆ hing hăng kơplah tui bruă anŭn, tơl Yêsu ƀu dưi mŭt pơrơđah pơrơđong amăng kơđŏ ôh, samơ̆ ñu dŏ gah rơngiao ƀơi anih hông kơdung hăng mơ̆ng djŏp anih arăng tơkê nao pơ ñu. Anai hnam Ơi Adai anai, kah lĕ ñu či laĭ kơ Khua Yêsu pơtlaih ƀing djơ̆ pông djơ̆ đŭt. Ƀing djơ̆ pông djơ̆ đŭt anŭn jing ñu hmâo pran anŏ đaŏ gưt kơ Khua Yêsu, ñu kwưh nao Khua Yêsu đaŏ pơtlaih brơi tơlơi ruă kă, tơlơi djơ̆ pông djơ̆ đŭt ñu. Tơlơi djơ̆ pông djơ̆ đŭt anŭn jing abih hmâo tơlơi ruă anŭn, ƀing ƀôn lan ataih mơ̆ng ñu, jing anai, jing ñu pơtlaih. Anai Yêsu laĭ kơ anăm laĭ gơ̆t gơ̆t ôh kơ ñu, hăng anŭn kơ gih pơrơđah bĕ, dŭm anŏ tơlơi kâo ngă gih. Anai ñu nao mŭt amăng ƀôn lan ñu anŭn, ñu pơrơđah ñu laĭ ñu gêh laih mơ̆ng tơlơi djơ̆ pông djơ̆ đŭt. Anŭn ƀing ta tŏ tơ anai mơ̆n, ta hmâo tơlơi hơdip gơ̆t, ta či kiăng ta kwưh, ta hmâo pran gưt kwưh nao Khua Yêsu, đaŏ Khua Yêsu, ñu dưi pơtlaih ta, dưi pơkra mă tơlơi hơdip ta, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, kiăng hmâo tơlơi mơak mơñai. Laih anŭn ta dưi ngă gơ̆ng kơ ñu, ta ƀrư̆, kiăng kơ ană khul ta ƀrư̆ jing tui, ta hrăm tui. Anŭn, ta kiăng kơ hmâo pran gưt anŭn, ta rĭm hrơi ta pơiâu laĭ, hăng kơ kơnang Khua Yêsu, dŏ nao jua ñu tơm ta, đah mơ̆ ta hmâo pran gưt, đah mơ̆ ta dưi hơdip, nê pơanăp dih, ngă gơ̆ng, ngă na kơ ñu, đah mơ̆ hmâo ƀrư̆, ƀing ană khul, ană ƀut ta jing tui, jing hiam klă pơrơđah brơi tơlơi Khua Yêsu ngă sĭ mơyang. Anŭn ƀing ta rĭm hrơi, hrơi pơiâu laĭ hăng Khua Yêsu brơi ñu jua ñu dŏ nao tơm ta, ta hmâo pran gưt, pơthăm pran gưt kơ ta nanao. Amen.